Gymraeg wedi bod yn help mawr mewn sefyllfa anodd pan mae aelod o staff wedi gallu cyfathrebu yn Gymraeg. A dwi wir yn gweld gwerth gallu cael y gofal oll bwysig na drwy gyfrwng Gymraeg. A fi'n cofio hyd heddi y peth pwysicau ni fel teulu wedi cael mas ohono fe oedd y ffaith bod hi'n gallu siarad Cymraeg a bod ni'n gallu siarad Cymraeg gyda'r doctoried. Yr elfen fwyaf pwysig o fod yn ddoctor effeithiol ydy gallu cyfathrebu'n effeithiol gyda chleifion. Geiriau fel pan nad o de, poen, toilet, bore da, pnawn da. Mae'r geiriau bach syml yn gwneud byd o wahaniaeth i gleifion hyn sydd ond efo'i mamiaeth. I creu perthynas efo teulu, mae'n bwysig bod nhw'n gallu siarad yn y iaith cyntaf, yn y iaith bod nhw'n gyffyrddus efo. Ydw i'n gweld ma Saesneg fi wedi mynd i lawr, ydw i'n mynd yn ôl i'n iaith cyntaf a Cymraeg ydw i yn siarad. Gynta ti'n rhoi fatha hogia Llandigau neu hogia'r Wyddfa neu rhywbeth. Mae gwyneba nhw'n goleuo'n syth, maen nhw'n clicio i rhywbeth maen nhw'n ddeall, maen nhw'n gofio.